Hai sobat YouTube, kembali lagi di Bagus Channel. Semoga sobat dalam keadaan sehat selalu dan tidak kekurangan suatu apapun. Oke, di video kali ini saya ada di toko Luis Jaya 2 yang ada di Gadingrejo, tepatnya di Mataram, Pringsewu. Di video kali ini saya akan melihat bagaimana proses pengoplosan cat menggunakan mesin tinting. Sambil menunggu proses persiapan, saya melihat stok cat yang ada di toko Luis Jaya 2 ini, teman-teman. Oke teman-teman, sekarang kita melihat bagaimana proses pengoplosannya. Oke sobat YouTube, itu tadi proses pengoplosan cat ya menggunakan mesin
tingting di toko Luis Jaya 2. Buat teman-teman yang sudah menonton video saya, terima kasih.